كتير هسر دنان تيكنين بيجي استينجر الله كرتشلر بيت خاصة عوضة صغ بيري بيتين ولدين صغير دايتش من أين رمانوا إبرادرم أرسن ستيبانوف بحسر ده بيجي يرجر كتاخ يرجر داخ آية إيفرستوا ولدين خم نهنتهن هي خكر دريخ بيت ونا بلهين ريخ بيت أول كردوك آية بيتين ستبلنان طلعنا نام بكردوك أول شيء كي كرخسي بالله باي أنغوكتر أنغرن تحرر أبيت آياتي هسردنا هذا كرهت شلر بتجار كل قصتك بين تسكنان خمدان ترتاقين ونبو أير جركن وتك أغر دقتنا على ودم بولدي تو أغر دقتن بايرت ما نسكلرتن ترتاقين على ودم نسكولا هجم تكلكي هلرجا لخن إزديلي هلر باير بولدم Келинге кемге. Аха. Ата кайсы каларын байы дагыны бар, күрчөгүнөн дагыны байыгын ди. Аха. Оны макраме. Макраме байы. Аха. Ондан амбастан хагылыргар, ондан байыттан хагылауды мол ке эптен курдук үтүлүк. Байыттан хагылауды. Аха. Үтүлүк, наскы, шарфик. Жекер кемер байырдын. Төчөгөз жандарга. Бир кетер эптер Онтон улатаман токтоуда, онтукам үлөхөтөйм боллагам же. Онтекенеке модурду болбуда же. Же? Илине нонгу опсенен творчество хайдыбуда же. Онна көрөм мен хандыра урукку ханаммын. Огуктан келде. Хандыра изиспиттен барбытым оңорокпун. Та вона панноор бутун. Бастыка панном бувар макраматта. Хоо мутум та булды бута. Но дальше оңор буту. Ага, тот көрөчтөр бит көрөбөт бу ая оңор бут. Ата макрамы билелерин бу курдуктан хекелеге кергел, харыскал, панно. Оны бу олуп поска аналлах кытар сабы оңор буккунди. Ага, тәр баллан тахсары юна эйме юлете нада ду. Нада. Отон астартан кеңге жери жарыптар боллахына түргенни көңүлдөр биле сараган бардын онну урдакына. Антон холбремин боллар үлөйрин боламын кеңеттен кеңге жарыптан өнөлөйин. Өр хоса. Отон сеңялаңдар боллаң ди. Сүрүнгөр биттен. Ага. Антон же макрамыны ди капсан хаглады бут. Оннотон материалдары Қандықтар болалары, тоқтар басалары. Мен болағына қыбын ірі материалдар дұптамын, потому что илей бір жүй. Онына кені хүлін қалба деген ұдуыны. Хлопак. Хлопак, аға. Хлопак, чистый, 100% хлопак. Материалдар жүйдер. Шнур ден бар. Хылбыры бұл мұны шнур тұттудым. Бұл мен шнур болағына қарсықал шпагат деген материалдың болды бұта. Шпагат үшіге деген мұндық версинкалары пушисканалылар. Оның арақсарда бәйбе дейді. Бұл шнур қолы бұра мұндық дайша распускайсыгынан бар бат. Бұл кене мұндық шпагат күрдік шөлі бәт де. Размер тардақ болалылар. Улахан панноңғыра болақына улахан размердах шнур туттыр ордук тоғай тарген түргенлік оңалылар онына біле улахан тоғ күшті өтетін болар онтон холыбра бұ зеркала шнура хиннегес потому что біле узор таққар таққанады олады онына болағына хиннегесін бұдан күрәуеді көстір ол материалдар гін оттон бұ урталауы кінде холыбра бұ шпагат Бұл шпагат, шпагат болғаны әме хлопак, кене маңдық... Әрілі әйтер? Аға, күшікке әрілі бәдіқ маңдық күрдің. Арай босқа, босқа дұк әрілі бітті? Маңы болғаны тұғы ғыңырғы кейстәчі көңірғы, лепестуочі көңірғы үшігей. Мұны біледі. Жөйдік арақсарын болады. Онтан болғаны бұл күрчөңі. Күрчөңі ден бар әр. Бұл күрчөңі әме арақсар. Бұл күрчөңі шпагат бұтту? Хоқ, бұл шнур күрчөңі. Бұл болғаны тоққа басар. Бұл маңдық панналарға, шторларға. Бұл мен күрчөңі шнур. Мәл көрге әрізмердағы.
ونرانا جهنا داخ بولالار خلو برا ما غنرا بول باقا دي مندك كوك بو خلو برا هانا جلقا انتو بتاتش بوين مندك جهنا ري بولانا توقع وزور تهار ارگیگن خلو برا تتوقعين هرو جندر تفتنوی پنو اميون روات جولر تو اكسوگر بولانا مندك همه تطولر جهنر بلانا بو نطورالنه خلابرا کراسکا تا هوختین ها ماان بو مه نطورالنه بو مندک تروک جهنر سردک جهنر بو نطورالنه نیا کراشنه ایگن جه بریگن اونا ترند بو نطورال ایک استیل دینگتون باستار بو مکرمه کنچک تاغنه هرگتولین امنولان بارن جه هرگتولین بارن بریگن اکستینن الان الوس موده بولن ترار دی موده بولن ترار اونا البخ باید که هیچارک دنر بول بود مکرمانه. آنتون یورنرگه چپچیک دو ترگن دو که تون این دانه باید بده که تو تدنه ایدون هم تا خوب رفتم در قسط دانه تکنیکال اختی. ایدون که هن، پتامش تا اصلی اوزلر تا بید در دیگه. ریپسوی اوزل دیان تو تون، آن نپلوسی اوزل، آنو ارهنیدن غور تهرک که هن. Ага, икке узел тұдағының. Икке узелтан үшіңіне арас-арас оғыр тақсын өптілады. Оныттың анал кенегілері ең бағылыра болу қайда? Бағылыр, оны мастер-класстар бағылыр, ютубқа, әлбәң бағай. Тұны тұққа интернет істемегер мастердар әлбәң бағай бағылыр, олар әме бәлерін авторски мастер-класстарын атылылыр, оныттар ең көрі өтчіп Оны тастой үділер мастердарын көрі ғатыйын, тұғайтырген кеннер бұлағына біле ариядынның тұқ күндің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 ді
Күрчөгүнөн
نسينيكا ساترنا سلفيات كالر باين هون هجودم تبدك تاولوترا سلفياتكي ون مانك ورتنيكوكي جيتسكي مانكوكتر سلفياتكي سينيكي سابونا سينيكي سكوتشوغن بيدكنا بكروجوناي كودوشي بوزر تاكالر وانتن بيان بو اشت خايس قطن ديقا توغو اردراني اوتو بلين كنكي كيمنا باير بون اردرا هجبن تواج درگين البقايا كهي بايني سنغرر ايدالار مننگ باين اتا دو جنر خارتسكي تاچلا هرغتر خولنا اچون табуллач. Аа, на шейди. Жона аны теңе байгар керекка бу курдукутун олус кере костюрлер начыга кардиганы байтала. Кинди бу техника тын уна кайдак бугылактык байын тахар бутун тунун тон кепсекке. Кардиганлардан бастыкы кардиганым болор бу. Аа, маны боллагына бастан квадратиктерин бай бутум. Квадратик. Бу кардиган улбра 6-16 квадратиктан турар байды. Алтон нас квадратик холбамын кардиган тахар бутым алтонын да бумандыкаларын бидейлер байт манжет кас каста кастах квадраты бире ату бун 15 тахта кун кундук бала ата бартын колбра байын иннене бен схемалан корогунда схематын ин ройдубун холбра жоннор буллагына меха бу маннеге байын дуеннер берге холбра гыталлар аны узорун бастан ириске төхөрөбүн клетка тетрет болокта обязательно то блокнот для схем деген ме бар отдельно анал аны жүннөрүнөн арартамын схематын урдум бастан ол кенде же байын сагылыйм Сәп, көрәтчілер бейт, білеген бігеге ағаз әхерге үрелей тұрабыд, бұдақсан тұрар ватсап нөмерге бәйгіт, әндір әхерге әуіт бұл простыр ғытын, айтылар ғытын, бұйталан бігеге айыны қыдыратын құрыйдық бұд бері ұстатам. Оны сәм, бір бұл прост келбіт, макраменнан блузка үрдінен кетелдер накитка құрдығы қанлық бұыннан өрер ордығы ген ұйып бұттыр. Макраменнан блузка үрдінен кетелдер накитка құрдығы. Оны оллағына трикотажны пряжа ден бар. Трикотажны пряжынан үксігір бай атчылар. Үліққен жөбәді кетәдер бол атчылар кіргіттір мұнық инраны данныр бәліп тұңсуттыр ол, илі әкәсті ауттыр ол. Оны бұ мұнық күрчоны шынурынан неме байық қайын тұп бұ мұнық. Түке сенігес олық хенігенін. Иккіләғінен ен. Вот эти пляжные накидкалар. Пляжные накидкалар. Сетюлюрге. Тунан баятчылар обычно трикотажная пряжа. Он ук бұдан бастар. Трикотажная пряжа. Эме хлопок болар, оны били. Такие эдмелерге лаппадейн бұлай, албадейн. Вот он комфорт дейка, да? Ну, чылы таққан, тон эккер хейнгер, тоқтаған. Насымнаға зен чөй бай. Сәп. Оны бұл қараны жүйінің ақ кардиганы. Ол сәңәрі көрбетің баста? Кардиган білегенің кәмінге әмі популярны. Маңды кардиганы қастықтырын бағырар ке әлбәк бағайы. Тірді дейбік көрдік дұл. Ота те әмі кергетейті вешінкілер болалар бұл әді. Бұл кардиган қолыбыра детскі. Оға бай бұдым әп. Бұлқан жаңға білініме бай әжімін бері. Жоннор бәйлерін бағаған аларын әтелілер. Олы бұрай вешін көні тұғар. Хөветке күн ағын дөделер, орғызы чықайын. Оны бардың ұчу тұғын. Атын фигуратын тұғу бағаралларын дей, қандық элемент дейді қыда. Оны кылғас тұғы ұғын дұ, сияға кең болар дұ, фонарик дұ, елі сеннегес болар дұ, жәні бардың ұчот тұғыд. Үші бәді көтін ұлырың ғоғы тұтын? Индивидуалі дейі көтін. Бардың бағарсан барын күт білді қайыр бұл қаттым. Онта маңдық оң ғоқтары қолыбыра бұл байы кардиганы қайдақ суы ғото көрі қарай ғиджек қанаданы. Елінің суқларды әстерерінің мұсынаға білі дирекатны әстерікі ден барды? Қолыбыра бұл қара кардиганы әстерерінің мұшына суы ғаққа ғен дирекатны әстерікі.
вишенкалара игер билето синтифон деп курдукта, он бу өтен жаз курар, мутун жаз дүйер. Он өтен плечка ян курдар курдук боло. Гытырына ата курдар курдук боло, потому что били байлыбыт таңас унун хөптө, пряжадыктан тутулукта. Кечен хөптө. Антон холобра бу кардиган боллагынан туга пряжата тын материала тын состав эмиятын болар була жүлген маны лучше илинин хуй бут урдук болар муну курдарга плечка якайын анта хиндагыны яхнах ти бу алтонагыз квадраттан турар кирдиган мына дох биле плотный пряжа калын пряжа болан бетиме яхнах Ага. Нахлопага элбах. Буллана шерсте айду элбах. Ага, бори кепчиги яанынан. Крачлар бит кыттыгалар. Здравствуйте, серкеляга ханнык сап ордугуй байырга, вонна техника серкеляга макраме додин. Макраме техника. Ата пидем курдук курчоны шнур. Буллардык курчоны шнур ден буманык материалынан. Макраме техникатнан ите икеле байылын тақсывыт. Маннык хамы ордук. Маннык ордук ага. Бу улахан размердаг эти хекелага буллагана икки төгөл хинегес шнур. Ага. Калыңга арастак болор дейди бите. Курчоны шнур ден бастар. Курчоны шнур дейди. Ая байыга макрамыга мастер-класс ыйтар до ден айтыптыр. Мастер-класс ыйтаган до ден албак байке ыйтар. Оларын пока баһарына ликпит. Ота келин эмике булаңар оттон. Булаңга бар, ха. Ага, толкун биле үлагын кытары. Одан биреме булаңын. Белем болду. Мастер-класс устан устокун барабын. Онлайн. Онлайн. Ага, нахай чөйде. Өтө күнүнөн кардиган сынатын баалыста этек кытду ого кенинден ыйып бүттер, ха, бити харыңын ыйып бүттер булак. Улахат кеге кене төһө болур идеп бүттер, ди ханатын. Кардиган ханата улахан кейкене 10-нчтан халынар. Ого кейне 7-нчтан халынар. Онно холобра кирер материалы пряжата полностью бемек лавым бардын. Онно то үлем ханата болар. Аннат болады. Онна то размердарын, параметрын тугун бардын учеттан туран. Көрсөн, кимере келер, кимере отырақтына қасты жүндір телефонның бардын әтелілер. Құрықтыр дейін кәләтшілер. Ұрақ орайонларға, ұлыстарға бар болықтырына телефон көметінің кіпістер болық әтті. Заказ ұлар дөйдені бұттыр. Заказ ұлық бүн әп, аға? Әп, әте квадратиктарын байбыт кардиганның қанық сабынан байбыдай дені бұттыр. Бұл кардиганы Ярнар джинс плюс тен пряжанын тан байбытым. Бухманна. Уантан тахамоток бар бута. Оо, ага. Бахпагай икки упаковка на хакастан бутым. Антон квадратиктарын байын баран холбарыгым бутым. Арай ти. То каравай бол размер так каравит. Лейна би атлахамын. Иннегенен уантан таха болбута. Қанык хаптетін өсі білді қатылықты? Ярнар джинс плюс. Ден. Кенеттон қалың дейді бітті, плотный дейді бітті. Қалғыры бұл мен ярнар джинс пряжата, но хенегесте бұл адын көріңе деққада. Пряжа анығы ұяға арағанай бар. Анығы ұяға бақы пряжалар балар хәп. Доктор, хамы основной дыр. Бұйын негес пряжылардың қолыбыра мен мандық вешенкалары байықтын сен. Ота қарқы байы частырын дек қаду? Аға. Бұ мандық хаптан мен боллағына тоқ бай бүтім. Тек артыс кәта бары тәде, күз кәден тұрар сетка кофточка. Бұ боллағына мен сен негес байы сап. Интенник паутинка ден аттах кофточкалар байыр бачы. Ону күрчөгінен байдынду, эспесеннен ду? Аха, күрчөгінен байбыдым. Бу сенегес хабынан эмис күрчөгінен байдақына инник сетка болар. Эй, аха.
Бу манны курдук улхан күрүчүгөн. Бу манан байбыз. Аа, бу хиннигес абын. Ата аларга тэ табгастагы. Бастан байарга удобна хок курдук. Антан кеникеттен. Келин илин барар, аа, дин барар. Короче, дар бүтөсө кытты алларса, бир кехен адам ихэ, хана тахас болдыр ийен айыптар. Хайдак быхылага бир кехелери баягын. Бир кехелери араана айдыры баябын. Капор даганы бар, да? Аа. Любой сложности. Любой перге карцкат мехал тахат на мин бастан көрөбүн. Он тен разы тевин байыбын иди тен хок темин. Төксүгөр байыбын. Аа. Оно тен телепөнүн номерин ипттар берекен тахаяндан беге эхе байбыт тахсамыт ыдыхпыт ая телепөнүн номерин. Оно тен ити вишенкалар ди. Тэхэ тургендин баллары оно тен бастан утаттан отона баллары болу. Вишенкалары болғаны байырға амыстан байыр бір илімнай жүді. Каракай болан, да? Каракай болан, оны біл әлбәқ байын байықынады болады. Білдейін, ата кәнікі өрінер кейліде. Бір кей тұққа бартыр өрінер күрдікте, бір өкай. Оныттан байыры бол баққа сәмінің анығылы Пафиден материал олус үлүйе, тан айы хиджуғдайды, мода болу хиджуғдайды. Маннык бәлем уже петелькаларда ақпыряжа. Манан боллағана бу достарауне денхэп, хубры икке жүйіндәкте. Бу манан бу білет байбыдым детске. Аха, бу білет байбыдым. Бу үрәк айула. Үрәк айула бұдым. Сыпс мұнағыз кене. Бу пряжа هم نگاس و نه خالم، بله خدرا خلاص باهی، خلاص تو تری بود. و نه من نگ اری اولخان پیچک خلاص همه بار، اولان نگونن بله بالکلابا بايتالی ری بدم، هدیم. ایلینن باللر دکرچو. ایلینن باللر پیچک کنه پیچک که کلرنگین باین تهران. Бұны квадрат бұғылақ бұлі шарфиктар көтірі білген баллырды. Ити оғырда қасқы бәргеге, қасқы ғынады тәу болыр еген айыптыр. Ити жаққар бәргегені айыптыры болыр, жаққар бәргеге үйкен артын жүттін сағалыныр. Ота оғы кен әрі жәпчіге боладшы. Онтан материалыттан, хембер ғынады онтан тақсыр болады. Оныттан кеге бәйтін әлейтінен бай бұда, бұдан сыналақ, оныттан үйелақ болары болу. Та оны кемеға да оқ болар болады жа. Ән құлыбыра ол ғақастағы кеге бәйтін ойудында жа айын сен. Мен маны көйулағы бағыра бүндендә. Бәйім іспер туғыры сол талақ туғыданы байтарық бұл болады. Ақылы орта оққайын. Раны. Ачығынатын тұтатына еқі бәсікі тағыс тақпына, бұқырды көттін бағарабын дейді әқпіне қайдақ бағаракағы ұлсағын. Онтан хамай ұлақан оңырын көрбіт, байын көрбіт үлен тұқ болары еңіттін. Хамай ұлақан үлен байығы тұбы кардиганлар болалар, онына пальто байбыдым. Бұ маннық пряжаттан байбыдым. Бұ тұқтен пряжаны? Бұлғаны тұқтен. Бұ тұқта натуральный дек қыды? Бұл нәне түрәне бұл бұл дағы дағы? Ата хаста бұлғар тұқтағыны бар, түйдағыны бары бұл? Аха, шерст. Бұлғаны тұқ, білі байдақына пушистай, абиомнай, білі барашық. Барашық сонлар бар болашылап бұлда. Ол оның ғаны бай бұдым, оғы, детскі пальто. Онына білген хас боларыға рәмет түн. Бұл тұғы пряжына хөбілай бұдым. Амбастан білі байырғы ұрхан көрдік әп, бұтымыз да білі барды петелкеде. Бәйін жүгінәқ петелкен қанан барын күллар көрдігі неген. Онтан кәнеке бастан бәрге бай бұдым маңық пряжаттан. Білі катачепчі популярны бай болды де. Маңық құлғақтақ де. Маңық қарағаптан маңығы байын деді. Маңық пушесті катачепчік байын деді де. Өттірер ұлсамын байын көрбірі. Бастан ұлға білі әбәдіғам. Петелкілерін өтірі әрінен темілі ұрғына ұз көрдігі де. Онтан кәнеке болағына бұ пряжыны наға білі әдім.
تواجه درجين ترجمة يدك بايلر بلي لخان سبيتزنن أمي سبيتزنن أول برتوم ترجمة تابلو بده ماستر كلاس أطلعن بدم شو بعدك تابلو بده أولين هبلا بدم يعني سواء يكون بعرفن أنا أقول لك أن أنا أعرف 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 أن أنا أراس كارديغان نربايخ مارا. وتكتبت أنا بلين مانتان هاس أوصل بها كاس كيرا بولوتون أير جركار جورجار استدان إرتكتين إرتكستيل ربغان. كنكراتشلر بيت مانان بيجي بيريفتين تيمكتيويت إتنجي بولون أنا كس بيريجي كرسي قديري.